ממלא כל השניים, האבן מיר דאך אלע. וועט פארשטיין אז דאס מיינט מען אים אליין. טייערע ברידער און שוועסטער! מ'נעמט זיך איצטער צו צבאות חודש ניסן לגבי שאר חדשים. צו דידן נצח איז דאך דער נצחון פון דעם רבי'ן דעם שווער. און טוט אלץ וואס איר קענט און זעט אראפברענגען משיח. דער היינטיגער צוזאמענקלייבן זיך איז דאך פארבונדן מיט ימי הסליחות, געציילטע טעג פאר ראש השנה, און וואס דעם שבת פארדעם, וואס פון שבת הייבט זיך דאך אן די צוגרייטונג, א הייליגע צוגרייטונג פאר די אלע טעג פון דער וואך וואס קומט נאך דעם שבת, און די אנווייזונגען איז דא יעדע שבת א ספעציעלע אנווייזונג, וואס דעם שבת פון פאר ראש השנה איז דעמאלט לייענט מען אלעמאל די פרשה, און דעם אנהייבנדיג וואס די פרשה הייבט זיך אן מיטן פסוק פון אתם ניצבים היום כולכם לפני הוי' אלוקיכם, וואס דאס האט זיך א דירעקטע און א אפענע אנווייזונג און א תורה פאר יעדערע וואס האט זיך דא צוזאמענגעקליבן, סיי אינגעלעך סיי מיידלעך, ווי אונטערגעשטראכן טפכם, די קליינע צווישן אייך, אז זיי דארפן וויסן זיין, און דאס ווערט ספעציעל דערמאנט וועגן דעם, דעם שבת וואס ווייזט אן די וועג פאר די טעג וואס נאך דעם שבת, אז מען דארף שטיין און שטייען כולכם אלע צוזאמען פאראיינציגט ווי איינער, לאחדים כאחד, ווי דער אלטער רבי זאגט, וואס דאס איז דאך פארבונדן ווי איר האט ערשט געזאגט אז ואהבת לרעך כמוך איז דאס א כלל גדול בתורה, און דאס ווערט נאך מער שטארקער און נאך מער פארשטאנדיגער וויבאלד אז מען שטייט לפני הוי' אלוקיכם פאר דעם אייבערשטן, וואס אין ביחס אין צוזאמענהאנג מיט צבאות השם איז ער דאך דער קאמאנדיר אין טשיף, דער אנפירער פון זיי, אז די שם אלוקי הצבאות איז דאך פארשטאנדיג אז מה דאך אז מען געפינט זיך א סאלדזשער, א איש חיל אדער א מיידעלע אין פראנט לעבן די הויפט אנפירער דעם קאמאנדיר אין טשיף, ווי אזוי ער האלט זיך דעמאלט און ווי אזוי ער איז גליקליך אז ער קען שטיין לפני פון דעם הויפט אנפירער, דערפון פארשטאנדיג די גאר גרויסע שמחה פון ישמח ישראל בעשו ווי ער האט ערשט געזאגט אז ס'קומען די ספעציעלע טעג פון יאר וואס דעמאלט איז מען נאך מערער און דורכגענומען מיטן געדאנק אז מען געפינט זיך און מען שטייט לפני השם אלוקיכם, מען שטייט ווי געזאגט פריער כולכם אלע פאראיינציגט, און דאס איז ווי ער דערנאך דערציילט ווייטער אין דעם פסוקים וואס נאכדעם, אז דאס איז דאס צוזאמענקומען זיך און שטיין לפני השם אלוקיכם, כדי עס זאל זיין דערנאך לברך בברית הוויה אז מען מאכט אן אייביגן בונד מיטן קאמאנדיר אין טשיף, ווארום בשעת מען גייט זיך אריין אין צבאות השם איז דאך דאס אויפן גאנצן לעבן, און דאס איז דערנאך אז דאס איז כדי צו ערפילן אלע זיינע אנווייזונגען, ובפרט אין לערנען תורה און מקיים זיין מצוות, און טון דאס מיט א שמחה גדולה. ווי דערמאנט פריער, אז בשעת מען באטראכט זיך דעם גליק וואס מען האט אז מען שטייט בעשיו און ישמח השם במעשיו אז דער אייבערשטער איז צופרידן און פרייליך און גליקליך וואס ער האט אזוינע סאלדזשערס אין זיין צבא אין זיין צבאות השם, איז דאך דערפון פארשטאנדיג אז דער לא אבה לך בברית השם אז דער דורך באנייען און פארשטארקן דעם פארבונד מיטן אייבערשטן, איז דאס נאך מערער און נאך שטארקער און נאך פרייליכער און נאך לעבעדיגער, און דערנאך איז פון די טעג, ווי די גאנצע טעג פון ימי הסליחות זענען דאך א צוגרייטונג צו ראש השנה, ווערט דאס די צוגרייטונג אז אין דעם טאג פון ראש השנה, וואס דעמאלט בעט זיך יעדערער פון אייך און יעדערער פון אונז און יעדערער פון אידישן פאלק, מלוך על העולם כולו בכבודך, אז דער אייבערשטער זאל אויפנעמען אויפנעמען און זאל אנטפלעקן הופע על כל הארץ, מען זאל דערקענען אומעטום אז בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, ווי ער האט ערשט דא געזאגט אז אומעטום דערקענט מען געטליכקייט, וואס ווי געזאגט פריער איז דאס יעדער איד טוט דאס, און ספעציעל טוען דאס טפכם וואס געהערן צו אין צבאות השם, ובפרט נאך אז זיכער האט שוין יעדער פון אייך אן אות אין דעם אייבערשטנ'ס ספר תורה, וואס דאס איז דאך אן אייביגער פארבונד אויכעט דורך שרייבן און דורך זיין אלע באטייליגט אין דעם זעלבע ספר תורה, וואס דאס איז די פאסנדע צוגרייטונג אז בשעת איר וועט זיך אלע צוזאמענקלייבן בראש השנה אויף תמליכוני עליכם, אויף מאכן דעם אייבערשטן פאר דעם מלך אויף יעדערן פון אייך און אויף יעדערן פון אונז און אויף יעדער אידן און אויף דער גאנצער וועלט, וועט איר זיך צושטעלן דערצו מיט די פאסיגע צוגרייטונג בגוף ובנפש, סיי מיט דער נשמה און סיי מיט דער גוף, און אפילו אז ס'איז אמאל געווען אין במשך פון די טעג אדער פון דעם יאר אז מ'האט געדארפט לערנען תורה און מקיים זיין מצוות נאך מערער און נאך בעסער ווי איר האט דאס געטאן און ווי מיר האבן דאס געטאן, איז אויף דערויף גיט דער אייבערשטער די ימי הסליחות און פארזיכערט יעדערן אז ער איז מוחל וסולח ומכפר, אז ער האט אינגאנצן דאס פארגעבן, און ער באנייט דעם ברית מיט יעדערן פון אייך, און מיט יעדער אידן און מיטן גאנצן אידישן פאלק, אויף להיות לו לעם להקים אתכם לו לעם, און דער אייבערשטער נעמט אויף זיך אויף די קרוינונג און ער ווערט א מלך ישראל, און דערפון אויכעט גלייך וגואלו, אז די אז דער צוזאמענקומען זיך און דער צושטעלן דעם ריבוי די גאר אסאך תורה ופסוקים וואס מען האט געלערנט, און גאר אסאך מעשים טובים ומצוות וואס מען האט מקיים געווען, א רכוש גדול, שטעלט מען זיך צו נאך צו ראש השנה, און מען נוצט אויס די טעג וואס ביז ראש השנה אויף נאך מער פארגרעסערן די לערנען תורה און די מקיים זיין מצוות, און טון דאס אין אן אופן פון שמחה וטוב לבב, וואס אט דעמאלט ווי געזאגט פריער האט מען די כתיבה וחתימה טובה פארזיכערט, כולל אויכעט איינגעשלאסן א מלך ישראל ווערט גואלו אז ער לייזט לייזט אויס יעדערן פון אונז און יעדערן פון אייך און דעם גאנצן אידישן פאלק אין דער אמת'ער גאולה על ידי משיח צדקינו, אז מען גייט גאר אין גיכן ארויס פון גלות. און מען גייט אלע צוזאמען אין ארץ הקודש און דארטן גופא אין דעם בית המקדש, און דארטן איז טוט מען און מען בוקט זיך און מען דינט דעם אייבערשטן נאך מערער ווי מען האט זיך צוגעוואינט דערצו און געלערנט זיך דערצו נאך זייענדיג אין גלות, און די אלע זאכן ווערן אויפגעטון ווי איר האט פריער געזונגען אז זאל זיין נאו, מיט נאו איז מען מוסיף נאך מערער תורה און נאך מערער מצוות, און דאס ברענגט אראפ אויכעט דעם אייבערשטנ'ס ברכה, אז די ברכות זאלן אויך זיין נאו, ביז די עיקר'דיגע ברכה, אז אט דאס וואס איר האט געבעטן, און יעדער איד בעט לישועתך קוינו כל היום, יעדער טאג האפט מען און מ'איז זיכער אז אט אט קומט משיח, און מ'איז זוכה בקרוב ממש צו גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו. Captain Loshe is the new commander of the 71st Precinct. I want to bless you, to command me and all the, all the, all the beings, the precinct, precinct to go from strength to strength in the new year. I will do my best. Yeah, and God Almighty bless you. Good, happy, good year. This is Captain Kennedy, our new captain from the 71st Precinct. Yeah, God Almighty bless you and thank you for your protection and for all your good intention. And God Almighty bless you to go from strength to strength. Rabbi, thank you very much. It's a pleasure to be here, sir. You know that now it is approaching at the Jewish New Year. God Almighty bless you to have special blessings connected with the New Year. Uh, thank you very much. I will see you You're welcome. before that. Thank you. Please, That's you. Yeah. This is his assistant, helps him out. He helps us a lot. Bracha, And that's for your assistant. Thank you very much. That's for all the prisoners. Okay, okay, thank you, sir. You're welcome. בעצם וואס מען קומט און מען גייט זיך צו שנת הקהל, ווערט זיך אסאך הקהל פון די אלע פריערדיגע זאכן וביתר שאת וביתר עז, זאל דער אייבערשטער ממלא זיין משאלות לבב כל אחד ואחת בכל המצטרך ובתכלית השלימות, און אין אן אופן ווי ס'איז א שנת השמיטה, וואס דאס איז דאך אויכעט דער ערב ראש השנה, אויכעט בכלל זה, איז דאך דאס אין אן אופן פון כל מלאכתך עשויה, און אריינגיין אין שנת הקהל צוזאמען מיט משיח צדקינו דוד מלכא משיחא, וואס דאס איז דאך דער ענין פון דעם מלך, דער ענין פון הקהל און קריאה בתורה וכו', זאל דאס נאך מערער צוהיילן די מילוי, די ערפילונג פון דער בקשה כללית ופנימית ומיוחדת ויחידה שבנפש פון כל אחד ואחת מישראל, צוזאמען מיט שכינתא בגלותא, אז זאל זיין די הקהל בפשטות נאך אין שנת תשמ"ז בסיומה, הקהל את העם האנשים והנשים והטף, מיט הערן די קריאת הפרשה שבתורה פון דעם מלכא משיחא, און דאס וועט דערהערט ווערן אין יחידה שבכל אחד ואחד, וואס דאס פארבינדט זיך מיט די יחידה הכללית, וואס דאס איז דאך דער מלך המשיח, ועוד והוא העיקר, אז המעשה הוא העיקר זאל אראפקומען אין מעשה בפועל, ובלא עכבם אפילו כהרף עין, און ס'וועט זיין דער אתם ניצבים לפני הוי' אלוקיכם כולכם, לעברך בברית הוי', אז מ'ווערט איין זאך מיט עצמות ומהות, ובמהרה ובשמחה, ובמהרה בימינו ממש. אמן.